Peregrinu husi Rejiaun Administrativu Espesiál Oekusi Ambenu, RAEOA, konsidera ho vizita Amu Papa Francisco mai ne'e lori grasa no bensaun foun ba Timor-Leste. Kinta-feira, loron 5 fulan Setembru tinan ne'e, iha Pelican Paradise, peregrinu husi RAEOA, Sebastião Ngikun, sente orgullu tanba Amu Papa bele hakat an mai iha Timor, ne'ebé sei lori grasa no bensaun foun ba Timor-Leste. Nu'udar sarani, sente orgullu tanba bele hetan Amu Papa bele vizita rai Timor-Leste ne'e. Bele fó lori grasa foun, bensaun foun, espíritu boot ida mai Timor-Leste, espesiál ba sarani. Nune'e mós Imaculada Vaz kontente tebes tanba bele hetan oportunidade hodi mai partisipa iha misa pontifikál Tasi Tolu iha loron 10 fulan Setembru tinan ne'e, ne'ebé sei prezide husi Amu Papa Francisco. Nia esperansa, ho prezensa Santu Padre Papa ne'e, bele lori bensaun no grasa ba povu Timor-Leste, inklui ba nia an, ne'ebé ho kondisaun saúde ladún di'ak ne'e. Ha'u-nia sentimentu kontente loos, hakarak mai tuir partisipasaun vizita Amu Papa nian, ha'u kontente loos husi Oekusi mai iha ne'e, sente orgullu, orgullu tebes. Esperansa katak vizita Amu Papa nian sei lori bensaun no grasa di'ak ba povu Timor-Leste tomak, liuliu ba pesoalmente, ba ha'u rasik, tanba ho kondisaun saúde nian ne'ebé moras, deskulpa, ne'ebé ha'u orgullu tebes atu mai vizita Amu Papa nia vizitasaun ida-ne'e. Sin, ha'u fiar an katak ha'u sei misa, sei tuir misa ida-ne'e ho di'ak to'o remata. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.